Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa mũthenya wa Labour Day vaa Kenya. Aineena ĩvinda ya maũtanu asu ala matwaiwa kĩwanzanĩ kya Nyayo, Uhuru nĩwaweta kana athũkũmi ma silikalĩ nĩmaĩlĩte kwongelwa mũsala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aineena na ene nthĩ ĩvinda ya kyathĩ kĩu, nĩwaweta kana ĩtambya yĩu yĩvikĩĩwe nĩ kana kũseũvangĩsya ene nthĩ mĩkalĩle kumana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle ala maendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ Charity Chambo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Tuendelee kumkaribisha ndugu yetu mfanyakazi nambari one, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Aineena, Kenyatta nĩwatangaasa kwongelwa kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mĩkalĩle ya athũkũmi na kũmatonyethya kũtwaĩsya maũndũ moo vate na mathĩna. Had a review of the minimum wage over the last 3 years. Further, acknowledging the increased cost of living, with inflation currently hovering between 5 and 6% annually. In that regard, and in full appreciation of the critical contribution that our Kenyan workers have made to our economy during that very difficult time, I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect from the 1st of May 2022, yaani leo. The increase of the salary, it is more important. But or orders, okay. Some of the sectors that they are working, few do so, but others, okay, wengine wanazingatia kile ambacho president ameongea, lakini wengine hawawezi na hawazingatii. Kwa vitengo za kuajiri, kuna wale tunaita informal sector na kuna wale wako kwa formal sector. Kwa mfano, wale ambao tunasema ni informal sector ni wale wameajiriwa vitengo vya chini, na tujue kwamba hao ndio watu wengi, wale ambaye hawana mifumo za ambazo, yani, za kisheria, zile ambazo zinawasupport. Hao ndio wamepewa hizi nyongeza. Kenyatta o ĩngĩ nĩwaweta kana mĩtalatala ya silikalĩ yake ya kwaĩlya ũkwati nĩyetete ũgunĩko kũla kwĩ mĩsyĩ mbingĩ. Aiweta kana silikalĩ nĩnavikie kũola koti katĩ wa imwe wa syĩndũ sya vata ĩvindanĩ yĩĩ ya ũwau wa corona, na ene nthĩ nĩmanavikie kũtetheka kumanwa na ũũ. As we mark this occasion, we again affirm that our efforts to cushion workers against COVID-19 did offer relief to millions of Kenyan households. Many may recall that at the height of the pandemic, we took necessary action to reduce pay as you earn for the lowest workers in order to avail more income to our workers across the country. We took action to reduce VAT on many of our essential products. Ni hatia kubwa sana kwa wengine kuchukua pesa, kwa sababu hii pesa ya subsidy sio pesa ya Uhuru, ni pesa ya hawa wafanyikazi ambao wametoa kwa kodi. Na ikiwa wengine wenu mtatumia hii subsidy na badala ya kupatia Wakenya mafuta, mnaenda kuuza hiyo mafuta kwa bei ya juu kwa nchi ingine, tunawaona na tunawaangalia na tutawachukulia hatua. Nake mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, Francis Atwoli, nĩwaweta kana ve na vata wa athũkũmi kwĩthĩwa wĩw'anonĩ wa kĩsilikalĩ ta NSSF na kĩnandũnĩ kya ũiiti ũte ndĩvi NHIF. Aiweta kana ve na vata wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kana mĩvĩa ĩno ndĩnalikĩlĩĩlwa nĩ andũ ala me na mawendi moo kĩmbene. Atwoli o ĩngĩ nĩwaweta kana kwa oyu mũvango ũla ũtanamba kũlikĩlĩĩlwa nĩ andũ asu nĩ wa NSSF, ayumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ yĩkĩĩthye kana mĩvĩa ĩno nĩyeeyũngamĩa. At one time you tried to work out on a budgetary allocation, and there were about 6 billion earmarked to provide health services to members of your civil service. This money ended up in the pockets of the individuals at the NHIF. We have said, as you struggle, as your government struggles to provide universal health care, we have constant policy to use the employers to deduct dues from working men and women in this country, and this money is remitted to NHIF without fail every month. O kavindanĩ kau nake ovisaa mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma aandĩkani ya Federation of Kenya Employers, Mwandu Jacqueline Mugo, nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa kĩthito kya kũkitana na ngalama nene ya mwĩkalĩle na kũĩkĩĩthya syĩndũ ta thooa wa mauta ma ngalĩ nĩwatheea vamwe na thooa wĩ ĩũlũ wa koti. As an immediate measure, Your Excellency, we kindly request the government to consider revising the income tax bracket and the tax relief to support the lower income earners who are hard hit by the high cost of living. Mugo ĩngĩ nĩwaweta kana ngwatanĩo ya aandĩkani na mũvango wa kĩla mũthũkũmi kũkwata mũsaala mũseo. Aiweta kana nĩmovikĩĩa kwĩkĩa iwango sya mũsaala wa mũthũkũmi ũla waĩlĩte kwĩthĩa aikwata mũsaala mũnini. Your Excellency, the elephant in the room or in the open air is the issue of wages. I am aware that workers have asked for an increase in the current statutory minimum wages. Unfortunately, we were unable to reach agreement during the tripartite meetings of the wages councils due to the extreme challenges facing the labor market. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Tawa Charity Chambo.